Oh putain, la carreau est complètement pétée. Oh là là. Oh, ça commence à percer. Bon, bah, il va en falloir commander une chez Alsace Body. Bon, bah, à tout de suite. Salut tout le monde. Suite à la vidéo de roulage avec le Mini Croc, avec le MT plus Sport, non, MT Sport plus 2, exactement, le Bao du Mini Croc, il y a eu un bruit de transmission. Donc bah, je vais regarder avec vous. Je vais le dépioter un petit peu pour savoir d'où ça vient, parce que je n'arrive pas à trouver. Si c'est l'avant, pour moi l'avant, j'y crois pas trop. L'arrière, à l'arrière, franchement, j'ai essayé de regarder avec deux clés de 17. Après, j'ai vraiment un doute sur le central. Donc, on va démonter ça ensemble. J'ai profité du trépied et je vais pouvoir essayer de vous mettre par-dessus. Comme ça, vous allez voir ce que je fais. J'étais loin à la détente. Il y a plusieurs qui m'ont déjà dit sur d'autres vidéos. Donc, je me suis enlevé les doigts du postérieur et j'ai investi chez Action le dernier trépied qu'il y avait. Donc voilà, en plus il est pas mal, de toute beauté, mais vous le verrez pas. Bah allez, on attaque, je vous reprends tout de suite, je fais mon installation à la MacGyver et je vous reprends tout de suite. Voilà, vous me direz si c'est mieux. Donc on va prendre 2-3 bricoles pour éviter de trop passer devant la caméra. Donc déjà, on va enlever le cache qu'on avait fait sur le terrain. Je l'avais remis pour le transport après. Voilà, c'est vrai que j'ai une rallonge. Je sais pas où j'ai foutu la rallonge. Voilà, de toute façon, on peut faire ça manuellement, c'est pas un souci. Alors ça, c'est une table Madame Croc qui... Là, voilà, vous allez me voir. Ça, c'est une table allongée pour gamin. Allez la balancer. Je hop, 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 hop. Table allongée de chez Ikea. Franchement, pour le prix, vous pouvez acheter. Franchement, regardez, un MT8, ça rentre tout seul dessus. Je pense que le X-Max sans les roues, il y va. Et en plus, vous avez les petits robbers, regardez. Les petits robbers, là, s'il y a une vis qui saute, vous pouvez la retrouver, elle va pas glisser par terre. Je pense que ça peut être une bonne alternative. J'ai mis des roulettes de chaises de bureau que j'avais récupérées. J'ai percé des petits trous, un trou au milieu, j'ai emboîté de force les roulettes, et maintenant, je peux me déplacer. Voilà. Ça a coûté 2 francs 6 sous, bah, elle la récup en fait. Donc le cache, parce que je vais regarder vite fait sur le terrain, mais j'ai même pas regardé, je vais regarder si le pignon était toujours là ou quoi que ce soit, mais j'ai fait à la va-vite. De toute façon, on avait les RC de cours, mais j'ai pas regardé s'il y avait toutes les dents sur le pignon, parce que ça... Ah, et ben voilà. Eh ben ce fut rapide, mais intense. Je vais vous montrer ça. La connerie de chez Connerie. Un pignon. Est-ce que je vais avoir le bon Mini Croc? Il va se foutre de moi, vous avez vu? Trop vite sur le terrain. Ah, vous avez vu? Ça tombe sur support. Et le pignon de 15, bah... Voilà. HS, poubelle. Donc logiquement, croisez les doigts les copains, croisez les doigts, je suis encore là. Je suis juste derrière vous, n'ayez pas peur, ça fera mal qu'une fois. J'ai un 16. C'est tentant. J'ai un 15. Mais le 15, je voulais le garder celui-là parce qu'il avait une forme bien particulière. Parce que le Erevo, il faut regarder la différence. Pour le Erevo, il ne faut pas que ça soit trop large ici. Parce que sinon, vous n'êtes pas bien en face de la couronne et c'est ce qui m'arrive. Et celui-là, justement,
Ce pignon de 15 là, il est court. Donc je le garde pour lui Rivaux. Est-ce que j'en ai un autre? Croisons les doigts. Un 18. Ouh là là, ça va faire trop. Ça c'est un combien? Ah non, c'est pas le même module. Ouais, tous les coups, ça va être dans la boîte de terrain. Ça, c'est un combien? 13. Il était bien en 16. En 15, pardon. Bon, si je mets un 16, tant pis. Hein, il ira un peu plus... il sera encore un peu plus nerveux. Ça, c'est un combien? C'est pas marqué? Si, 14. 9. 14, eh ben, j'ai une collection de 14. Je reviens, je suis dans la caisse de terrain. J'ai peut-être Alouette. Alors, petite caisse de terrain. Putain, regardez, ça peut être intéressant. Un adaptateur pour les axes de 3,75. Vous pouvez mettre ça et ça fait un plus gros, on va dire, pour mettre du M1. Ça peut dépanner, du M1, de axe de 5. Ça peut dépanner sur le terrain. C'est pour ça que c'est dans la boîte de terrain, du coup. Vous avez vu, j'ai 2-3 bricoles, mais j'ai 2 boîtes comme ça. L'autre boîte, c'est plus la visserie des axes. Ah bah, j'en ai aussi là-dedans, vous voyez. Oh non, ça c'est mort, ça c'était du... Bon, ça c'est gros, hein, du 24. Ça c'est du 18. Voilà, c'est pour le X-Max. Du 32. Oh, celui-là il est un petit peu... Oh non, il est pas trop usé. 14. Oh 3,14. Bon, bah je vais mettre le 16. Et il faudra que je recommande du 15. Et bah j'ai pas. Et voilà, il y a quoi de se dépanner. Vous avez vu, j'ai des petits trucs comme ça pour binder. Voilà. Tout. J'ai un peu de visserie d'ailleurs, petits joints. J'ai un peu de tout dans ma caisse de terrain. On va dire, j'ai autant de pièces détachées. Et des moments, quand je vais longtemps, je rajoute même un moteur. Et mon ESC, mon VXL 8, qui peut dépanner aussi, ça m'est déjà arrivé de l'utiliser sur le terrain, vite fait, on débranche, on remet. Bon, bah on va mettre le 16, je l'ai mis où? Eh ben il est là. Et ben on va partir sur du 16. On va refaire la dent, le réglage, et puis bah roule ma poule. Roule ma poule, il va être en 16. Bon, je l'avais eu en 16. Et je trouvais ça encore plus violent, mais tant pis. Hein. Bon, pas pour moi, hein. Pour un mini croc, il va s'adapter. Hein. C'est pour dépanner, s'il veut rouler, au moins il sera prêt. Alors, par contre, je sais même plus comment on fait l'entre-dents sur celui-là, parce que c'était chiant en fait. Je me rappelle, c'était chiant à faire. Ouais. On va démonter le support en dessous, là, pour mieux voir. Est-ce que vous voyez, là, le support, là? Voilà. Alors ça, je crois que de mémoire, d'après Sébastien, celui vient de Châtel. Pays du fromage. Côté de Neuchâtel. Je crois qu'il l'avait rajouté, ça. Pour éviter qu'il y ait trop de merdouilles qui rentrent dedans. Donc pareil, ça, ces petites vis là de pignon. Si vous en avez trop, quand vous cassez les pignons, vous les gardez. Hein. Bon, celui-là, voilà. Ça, dans une caisse de terrain, ça peut dépanner aussi. Quand le pignon il s'échappe et puis que c'est la vis qui était barrée, bon, après, il faut retrouver le pignon. Ça, c'est un autre problème. C'est un autre sujet. Du coup. Je l'ai mis là ou pas? Ouais. Du coup, j'avais le bon. Hey. Tourne dans le vide. Ah non! Il y a les écrous. Je m'en souviens. Ces écrous là. Ah.
parce que bah il faut pas se louper en fait. Non, pas se louper. C'est chiant. Faut avoir une petite pince à bec, je crois, de mémoire, j'ai fait comme ça pour les maintenir de l'autre côté. Bon, au moins ça bouge pas. Par contre, c'est la galère. Voilà. Ils sont juste planqués sur le support moteur. Support tourelle, là, le renfort tourelle. Là, juste derrière. Et du coup, je crois que j'avais pris une petite pince plate. Elle est où? Excusez-moi, vous voyez mon nichon. Oh, j'ai dit nichon, je mettrai un bip parce que sinon je vais me faire... Si j'y pense. J'avais fait une bidouille comme ça. Et... Ah, c'est rien, c'est mon enceinte JBL qui s'est coupée. J'avais pris laquelle? Je sais plus. Est-ce que celle-là, elle y va pas? Je repasse devant vous. Bon, je pense que je changerai le système, hein, ça va pas là. C'est un coup de m'insulter ça. Comment j'avais fait? Parce que là, c'est le support moteur. Est-ce que si j'enlève les 4 vis... Oh, ça me fait... Ça me fait suer. Ça tient par... Oh là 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 là. On va essayer. Alors c'est bien et pas bien le système poutrelle. N'ayez pas peur des petits bruits. N'ayez pas peur. Ouais, no stress, no stress. Voilà, voilà. Eh ben non. Voilà. C'est bizarre parce que... Ouais, je sais, vous avez vu la taille du moteur, c'est un sacré bébé. J'étais obligé de limer un peu, légèrement, le support moteur ici. Logiquement, il devrait venir. Parce que devant, il n'y a plus les fixations, justement, de la plaque, là, on a lu. Tous les coups, c'est l'impression 3D, là, qui me... Voilà. Voilà. Donc là, j'ai enlevé le Circlips. Voilà. Ça, c'était renfort carreau, mais je vais changer. La mousse, elle n'est pas assez dense. De toute façon, la carreau de Mini Croc, elle commence à... Oh, il y avait un pneu. Elle commence à... Donc voilà, pour pas continuer, c'est quand même une belle carreau de chez LB Painting. Carreau renforcé. Déjà, il y a toujours les rétros dessus, ils sont costauds. Voilà. Bah du coup, ouais, les écrous sont là, mais du coup, bah on va régler, voilà, les fixes, ils sont là, le réglage moteur. Donc, bah c'est très mal fichu, comme vous pouvez voir. En fait, faut régler, remettre, régler, ressortir. Et par en dessous, en fait, je pense que par en dessous, il y a moyen, mais comme il y a le renfort, bah, que je voulais enlever, mais c'est gêné par un écrou.
Donc c'est vrai que j'avais pas percuté la dernière fois, j'aurais pu faire un autre système, alors pas virer la protection en dessous parce que ça évite de quand même il y a des choses qui rentrent. Mais bon, si ça rentre, ça peut ressortir. Je sais pas, à voir. Mais déjà, je vais mettre ça et puis bah voilà, c'était juste le pignon. Puis pas le nettoyer hein, parce que de toute façon ça sert à rien, on va rerouler. Je sais qu'on doit retourner chez Nicox, alors soit on va y aller ou soit on va se joindre quelque part. Comme il a un X-Max maintenant, peut-être qu'on va faire un roulage MT. 2 gros PPR plus un gros PPR de X-Max. Hein. Et puis voilà, attendez. Je mets vers moi comme ça, vous allez voir ma tronche de cake. Voilà, je suis là. Oula, j'ai tout démonté. Ouais, je suis pas encore habitué au système là. Voilà. Donc ouais, roulage sûrement avec Nicox et je vais prendre mon gros bébé et puis voilà. Je pense puis il y a un véhicule de secours. Hein. Faut toujours prendre 2 véhicules quand on peut. Hein. Au moins ça vous gâche pas la journée, vous avez toujours un véhicule et après si vous cassez le deuxième, il faudra un troisième. Après ça finit plus. Surtout si vous avez un MT8 de chez Timasso. Hein. Prévoyez plusieurs RCV. Bah voilà. Et ben je vais vous laisser. Vous avez vu à peu près le montage, le démontage. Et moi faut que je modifie ça. Comme ça, si ça recommence un jour, que j'aille un accès rapide. Parce que là, ouais, faut. Ouais, je vais faire ça. Bon, ceci dit, attention. Pour couper la caméra. Je vous dis, bah, plus. Moi, pas à plus, Mini Croc est pas là. Je vous dis, boujou des Normands. Merci d'avoir suivi. Attendez, je regarde le téléphone d'un œil.